Chongmari sampai phairirwk jani jani bodolno kwrak khlai lairirwk. Abo haikheno bubagra bai chongjak Khowai Hangkhor Tipra Mothani observer borom gwnang Jagadish Debbarmani manjakmung bai 11 Maharanipur constituency ni leader rokno twiwi kwrak kok chapmung panda khlaijakha Chakmaghat kok chapnogo. O pandao narwai wngwi manjak phaikha haste TWF ni tangphangjwk borom gwnangjwk Gita Debbarma, 11 Maharanipur senior leader borom gwnang Ranjit Debbarma, Koilanpur block President Gurab Debbarma tei Telamura Mongia kami Koilanpur kaitham block ni joto leaders akosong nainaidi chini Northeast Khorangni mangpili-o. Borom gwnang tini je o constitution o bobono twi norokni je youth leader rokno twi kok chamung panda bobono naharwi. Mo youth simi ya, Tipra Motha youth 11 Maharanipur Telamura ADC kendroni bisingo khopjak bwskangni village committee chongmani preparation ni bagwi chwng tini oro achuklaio. Kwbangma leaders rokni chwng present organization ni je report, ground report, ground reality report, chwng collection bo khailaikha. Bwskango jesa khe phano chwng chini mo party ni je agenda no teibo popular khai tisawi. Jara tabuk bo chwngno gwdalya borokno naithok khai kha kuphur bai chwngno gwdalnani bagwi chini message rwwi chwng teibo kwrak chini organization no samani bagwi tini koksa panda ni mo panda o ang chongjak observer hisabe phaisa pakya. Chini Honorable EM Kamal Koloi tongo. Chini Bwrwi Motha TWF ni Central Committee ni GS, chini bukhuk kaham Gita Debbarma, tei oro tongo chini youth leaders rok, senior leaders rok tongo, kaham no kok lamani tongo. Bwswk active nuk phaikha sir oro bo je o barja manmani yagulo tini? Motamuti je chini je borok chongjak tini, abo invited member ba, abo kuno common public meeting ya, ba conference ya, abo ekdom particular invited member je tongmani maximum member no present naithok mano. Borok mano. Bubagra to chongmari ni bagwi chaitogwi tongo. Kubui no chongmari wngkha hwnkhe nini o 11 Maharanipur o bwswk asa tongkho nwng je Tipra Mothano yaphai rimano oroni seat no? VC election de, VC election bo chwng kwbang kuk protekta VC o tabuk phano oro 11 Maharanipur Teliamura constituency o tabuk phano bubagrano yakarwi kebo thangya. Oro kisu chini oro kwrwi bigra tongbai jabo, sorkarni kisa manwi khwnwi rokno manmani hinwi baksa khe ba dok, buini bana phano romwi manani thangbai jabo. Phiya ba Tipra Motha chini bubagrano yakarwi tabuk phano dole pole chini oro constituency ni borok rok thangya bo bubagrani loge tongo. ADC election o bo, VC election o bo tabuk phano chini oro chini Tipra Motha bubagrani dol no kwplai wngnai, 100% chwng poito bo khai, bisas bo khai. Hambai sir.